Сымах та кӕсут алӕвӕрд адӕмы ныхасмӕ. Ӕз амонӕг Карсанты Гурам. Абон бирӕ хуыдтам нӕхимӕ зындгонд нывгӕнджыты, зарӕггӕнджыты, кафджыты. Ӕмӕ абон дӕр бахуыдтам нӕхимӕ диссаджы рӕсугъд чызджы, Гуыцмӕзты Иннӕйы. Ӕгас нӕм шу Иннӕ. Изӕр хорз скурын. Чи йӕ нӕ зоны, уымӕн зӕгъджынӕн худинаг уынӕт, кӕд ӕй нырма дӕр нӕ зоны. Интернеты гыццыл аракъах-бакъах кӕнут, уымӕн ӕмӕ йӕ диск ссарын ӕвӕццӕгӕн сызгъӕрин ссарын ӕнцондӕр у, чем йӕ диск. Акъахутӕй диссаджы хорз цӕрджытӕ ис. Куыд дӕ? Хуыцауы фӕрсы. Кӕд мидбылхудгӕ дӕр хорз у, ӕвӕццӕгӕн. Зарын райдыдтай, фӕлӕ зарды размӕ гыццыл демӕ ныхӕстӕ кодтой мӕ филолог дӕм. Уӕдӕ? Филолог. Сӕнӕ кусыс ахуыргӕнӕгӕй. Ну, афтӕ зӕгъӕн ис мӕ ахуыргӕнӕг професси ӕрмӕст ахуырӕй райсгӕ нӕу. Ахуыргӕнӕгӕй хъуамӕ райгуырай. Фӕлӕ уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, дард носыдтӕн, ныртӕккӕ дӕр кусын ахуыргӕнӕгӕй. Ӕрмӕст уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг нӕ дӕн. Фӕлӕ дӕн гитарайы ахуыргӕнӕг. Ага. Гитарайы ахуыргӕнӕг. Дӕ биографимӕ дӕр куыстӕн мӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй 16 азмӕ дӕ гитарайы нӕ зыдтай сӕгъдын. Нӕ зыдтон. Фӕлӕ дӕ тынг фӕндыди. Тыхджын мӕ фӕндыди. Гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ бӕллиц уыдис, ӕмӕ сахуыр уын именно хӕусы инструмент. Ӕмӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй дын уыди ахуыргӕнӕг Джиоты хъӕр Джанли байхъусут ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн мӕ абоны бон хуымӕтӕджы эстрада нӕу, цӕмӕй базонгӕ кӕнон. Йӕ хох хуыйны Борд. Бордӕн та йӕ ныхас куыд у? Ӕмзӕвгӕтӕ фыссы йӕхӕдӕг, музыка кӕны йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг. Сам пишу, сам пою, куыд фӕзӕгъӕм. Абонмӕ борд куы схонынч, уӕд ӕрмӕст усы бынтон афтӕ нӕу гуром. Зоннӕй, лӕмбынӕгдӕр ӕй разур. Ныртӕккӕ ис ахӕм ӕмбарынад, ома борд ныртӕккӕ шы бордтимӕ сты зонгӕ, зӕгъӕм, Высоцкий, Окуджава ӕмӕ уымӕй дарддӕр Стечи Вихарев, Визборт ӕмӕ дуне диссӕгтӕ. Уыдон уыдысты советон дуджы сывзӕргӕ бордтӕ. Ома ус адӕм сыдысты системӕйы ныхмӕ. Цыдӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди уыцы системӕйы. Ӕмӕ сӕ мидӕг фӕзынди цы нӕ разыдзинадмӕ. Кӕдмӕ гӕнӕн нӕ уыдис ӕргомӕй рахизын мӕ дӕ хъуыды зӕгъыны, уӕд уыдон аивады уылты райдыдтой сӕ ӕнӕразыдзинад ӕвдисын. Ӕви иу Русого кӕсфӕхлонч советская бардовская песня. Сӕхуыдтӕг фыстой ӕмзӕвгӕтӕ, сӕхуыдтӕг согътой гитарыл, сӕхуыдтӕг зарыдысты. Хӕуи офтӕ советон хицауады мидӕг классикон борт. Фӕлӕ борттӕ сты бирӕ уӕлдӕр, офтӕ зӕгъӕм, мӕ раздӕры гуырд музыканттӕ. Кӕсытӕ ирӕттӕм уыдысты кадӕггӕнджытӕ, кӕмдӕрты уыдысты акинтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ома кадӕг чи кодта, ӕмӕ усытӕ кӕсы уыди актуалон хӕуыл чи зырдта, хӕудон хуыйнынц бордтӕ. Ирон бардов, бардовский культура афтӕ зӕгъӕм, у уырдыгӕй рацӕугӕ. Мах бордтӕ ницы бор дарынц бынтондӕр советон дуджы уӕдтӕм. Ӕмӕ нӕ мӕнг хъуыддаг нӕ ныхӕстӕ дӕр дӕхуыдтӕг фыссой, музыкӕ дӕр дӕхуыдтӕг фыссой ӕмӕ сӕгъдгӕ дӕр кӕной. Ӕмӕ гӕнӕн йӕ бон ус адӕмимӕ не сразуй, фӕлӕ усы адӕмӕн кӕсийӕн абон ӕнцон базонӕн сты усы ирон бордтӕ, уый тыххӕй мӕ сӕ музыкӕйы мидӕг, мӕ сӕ ныхӕсты мидӕг, мӕ сӕ зарӕджы мидӕг ис тынг архаикон мыртӕ. Мӕ сӕ иу Джыккайты Хсар. Чи йӕ нӕ зоны? Уый алчидӕр зоны. Фӕлӕ йын куы байхъусай йӕ зарджытӕм, уӕд джы ахӕм архаикон мыртӕ ссарджынӕ. Ӕмӕ хӕуи фӕсчӕуинтӕ, афтӕ зӕгъӕм, мӕ кӕд мӕн дӕр байдыдтой усы бортыл нымайын, уӕд сӕрыстыр дӕн абон. Фӕлӕ нишы бор дорын бынтондӕр советон дуджы советон дугӕй хӕссы борттӕ росдысты уыдонмӕ бынтондӕр нишы бор дорын тыххӕй мӕ ныхӕстӕ дӕр мӕхуыдтӕг нӕ фыссы. Ныхӕстӕ кӕнын агургӕ. Борты кой кӕй скодтой, уый рӕстӕгӕй фӕчохот фехъуыстон дӕуӕй уже определение кӕсы ӕви уымӕй дӕр протест. Куы слав кӕсай, уӕд протестмӕ мӕ гӕсгӕ Высоцкий темӕ. Иннӕтӕ иу дӕр дзырдысты, мӕнӕ куыд хорз у. Уыдон мах фылдӕр зонгӕ стӕм сӕ, афтӕ зӕгъӕм, лирикаимӕ, сӕ уарзон уарзондзинады лирикаимӕ, любовная лирика кӕсы хуыйны, уыимӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Болшойы куы сыдысты, уӕд сызарджытӕ кодтой Костра, Костровойтӕ. Уышы тимӕ стӕм мах зонгӕ абон. Фӕлӕ сын ис бирӕ ахӕм зарджытӕ ӕмӕ ӕмзӕвгӕтӕ, кӕстимӕ мах не стӕм зонгӕ. Ӕмӕ уыдон сӕ химидӕг хӕссын чусы мидис. Мӕджы ныртӕккӕ нырыккон советон дуджы росӕугӕ бортӕ чи сты, уыдонӕй ма ӕз зонын ӕрмӕстдӕр иу. Чи зон бирӕ сты фӕджыз, мӕхуыдтӕг иуеттӕмӕ нӕ зонын, уый у ме мбал. Мӕ бон у тынг сӕрыстыр афтӕ схонын Валера Митрофаненко. Сӕры Ставрополы мӕ рӕстӕджы уыдис министр социальной политики. Ставропольского края. Ӕмӕ базонгӕ стӕм дыууӕ министӕм азы хӕсты фӕстӕ ссыдис уымӕ ноджы психолог дӕр. Мӕ рсыдис сӕмӕй фейно кӕса йӕ бон уый баххуыс кӕна. Мӕ куы рсыдис, уӕд нӕ базонгӕ кодтой. Рсыди мӕ агуырдта, бортӕ дӕумӕ нӕй. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй кӕй мӕ то мӕнмӕ Вагимов Валерой раскъӕфтой размӕ. Истам нӕ, мах дӕр нӕ гитаратӕ сыккой кодтам, ацыдыстӕм ортӕ молодежка кӕм уыдис, Министерство по делам молодежи, уырдӕм цыдыстӕм ӕмӕ иу изӕр арвыстам нӕхъӕн изӕр, хафтӕ по кругу шыдис гитара, нӕма иу азардысты, из азардтӕн, Валера азарыди, мӕ хафтӕ шыдыстӕм, мӕ ӕз уый зарджытӕн Кӕройнаг аивадон изӕр мын куы уыди. Фӕстагӕй мӕ бон нӕ схонын, тыххӕй нӕ зонын, чи зон ма мын искуы нӕ зонын. Сорт диссаг у. Уӕд ын азарыдтӕн йе зарджытӕй сӕ иу. Мӕ джис ахӕм ныхӕстӕ. Ну что мне делать с этой страной? Она мне дорога, хоть и дешевка. За понюх табака, за лоскут шелка она готова выглядеть срамной. Ахӕм диссаджы ныхас. Ӕрмӕст хӕуи куплеттӕй сӕ иу. Мӕ иннӕ куплеттӕ сӕ мидӕг сост хӕссынч. Ис ма йын ноджы, уый та йын мӕ иуыл уарзондӕр зарӕг, уый дӕр Зоргӕ нӕ кодтон, фӕлӕ арӕх ӕрхӕссын байдон. Афтӕ нӕхи уӕтты хсӕн иуӕй арӕх асагътон. Город без мастеров ын хуыйны. Мӕ не фӕстаг куплет у ахӕм ныхӕстӕ ис. В этом городе бедный сапожник печет пироги, потому что за это ему заплатили аванс. И не знает, что если бы он мастерски шил сапоги, то у города без мастеров появился бы шанс. Фыццаг зарӕг дӕр куы сисай, мӕ дыккаг зарӕг дӕр куы сисай. Мохлысты. Уый тыххӕй мӕ хъыгагӕн афтӕ иу пространство кӕсы хоныч, хӕум сӕрӕм. Уӕрӕсеимӕ дӕр кӕсы, бӕстылӕй зары. Ме ам та зардтӕныс. Дӕумӕ гӕсгӕ, сынафо кӕны абоны системӕйӕн. Мӕнӕ нӕ фӕччах. Нӕ фӕччах Ол кӕсы системӕ дӕр, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Архайы цӕмӕй адӕмы бакӕносы дӕр къӕпхӕнмӕ. Къӕпхӕн, ома къӕпхӕн стадиа нӕу, фӕлӕ у рамка. Цӕмӕй усы уымӕн ӕнцондӕр у, цӕмӕй контроль кӕна. Мӕ адӕймаг та йӕ миддунемӕ гӕсгӕ, мӕ уӕлдайдӕр та ирон адӕймаг у тынг сӕрибаруарзаг. Кӕйдӕрты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чидӕртӕ розыжинад ӕвдисы, уымӕн у сӕйраг, цӕмӕй райсом сыстомӕ ӕмхуызонӕй сӕра, ма сивой сӕрды. Уый уымӕн уый, уый йӕхиджы хорз хаты. Фӕлӕ ис сӕрибаруарзаг адӕм, кӕсытӕ уыцы системӕйӕ уӕлдӕр сты. Мӕ сын зын у уыцы системӕйы мидӕг сӕрын. Кӕсыфӕнды системӕ куы сисӕм, уым алы системӕйы дӕр афтӕ у. Мӕ хевӕд уым райгуырын байдауы нӕ разыдзинад ахӕм системӕйы. Мӕ нӕ системӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цы нӕм ӕртӕккӕ? Коммунизм, социализм, демократия. Хаос. Хаос. Коммунизмы рӕстӕджы ма дӕр сӕлдӕр ӕрхойдтой ӕмӕ сӕлдӕр тох кодтой. Обо махӕн афтӕ куы зӕгъӕм, нӕ тохтӕ фесты. Мӕ дорддӕр сдзурдзӕн, уый нӕ зонын. Дорддӕр нӕ цель фесӕфти, афтӕ куы зӕгъӕм. Мӕ куыд робӕрӕг афтӕ соброды сӕрӕн та мах нал базыдтам. Мӕнӕ зонӕм нӕ модӕр. Гӕр бирӕ фӕсарӕзтам уыцы ӕвзӕр рӕстӕджы. Гӕр бирӕ уыдис. Уый тыххӕй мӕ уыцы ӕвзӕр рӕстӕг схъомыл ис холдӕр поколени. Мӕ нӕхӕдӕг уыцы фӕлтӕры схъомыл стӕм. Ода мухсфӕвдой мухтар ошы дугӕйстӕм. Дугтӕ сӕуы рӕстӕг амоны, фӕлӕ уӕддӕр шоу фӕсы. Курдиатджын адӕмӕй сух не стӕм. Мӕ бон у хъӕрӕй зӕгъун, дӕ ус адӕмӕй. Бузныг. Музыкайы мидӕг дӕ ис дӕхи идеалтӕ, кумиртӕ, кӕмӕн кӕмдӕр бакастӕн, завтан калтун ахӕм лирикон зарджытӕ чи зары, ахӕм чызгӕн, куыдӕй фӕзӕгъӕм, бӕдӕджы кумиртӕ гӕнӕн и уый афтӕ мира Герритӕ Уитни Хьюстон. Уитни Хьюстонтӕ, фӕлӕ куыд бакастӕн, афтӕмӕй дзӕбӕх. Настас Михайловна. Гӕнӕн ис, нӕ вӕййы. Фӕлӕ Deep Purple-тӕм чи хъусы, алчи сӕм нӕ хъусы, Deep Purple мӕлӕты тынг хъӕбӕр рог нӕу, абонмӕ абаргӕ гӕсгӕ, фӕлӕ йӕ рӕстӕджы фидар уыдысты. Мӕнӕн ирынтӕккӕ дӕр тынгӕй хотын уӕззау рокмӕ куы хъусын, уӕдӕй мӕ энергетикон нӕ уромы. Зонын ӕй, тынг курдиатджын у, тынг диссаг у, тынг композицитӕ джи, тынг ӕдылы солотӕ джи, фӕлӕ мӕ бон нӕу хъусын мӕ энергетикӕйӕн, мӕ нӕу, нӕу ӕмхиц. Мӕ бон нӕу хъусгӕ михот гӕнӕн и бакӕнун, фӕлӕ мӕхицӕн саразун мӕ нофтӕ системӕмӕ алы райсом ӕрвылбон хъусун, хе саразун, хӕжаристы митӕ кӕнун ӕви кусгӕ кӕнун. Мӕм хъусун афтӕ мӕ бон нӕу зӕгъын. Мӕхи мӕхи хатдзӕгтӕ студон. Ӕз сос снысан кодтон мӕхицӕн, уый рогмӕ, уӕззау рогмӕ уӕлдайдӕр. Мӕ уӕлдайдӕр та мӕн афтӕ тынг хъӕбӕр металлика кӕсы, мӕ хард рогмӕ сигӕнӕн уӕззаудӕр схонын. Уымӕн, уымӕ хъусын байдауынч флегматиктӕ. Мидӕгӕй афтӕ эмоциятӕ ӕддӕмӕ кӕмӕн нӕ хизынц, мӕ усы музыкайыл рохизы сӕ энергия, кӕсы сӕ нӕуи хуымӕтӕг сорды сӕ бон нӕу мӕ родӕттой. Мӕсто хуымӕтӕг сордӕн тынг эмоционалон адӕймаг. Мӕ мӕнӕн зын у, мӕ мӕ эмоциятӕ мӕ мӕ энергетикой мӕ нӕ сӕмхис, мӕ уый тыххӕй мын классикон рок кӕсы у. Уый у мӕнӕ куы фӕзӕгъын боданч отдушина. Мӕнӕ дӕ аивадмӕ куыд кӕсӕм дӕ зарджытӕм, ӕвӕццӕгӕн, хъӕрӕй ныхасаджы ома имидж арӕзтай. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Имидж нӕу. Дӕ зарджытӕ... Зӕ душны хозунгӕ нӕ кодтой. Дӕ зарджытӕ сты уӕддӕр дӕ миддуне, нӕ? Сӕл хъуыды кӕныс, сӕл мӕт кӕныс. Зарджытӕ куы байдыдтон фыссыны, Мамлиад ссыдис, цӕмӕй ма фӕрӕдийы Стасоз. Стасозӕн фыстон мӕ фыццаг зарӕг. Ныхӕстӕ агургӕ кӕнын байдал мӕ ныхас ӕмзӕвгӕ мӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ фӕцӕуа, уӕд ӕм мӕ бон нӕу ницы ныффыссын. Куыннӕ йӕ банкъарон, мӕхиуыл куыннӕ мӕхиуылӕй куыннӕ сбарон, уӕд. Уӕд ӕз ницы ныффысджынӕн бынтондӕр зымын у музыкӕ ныффыссын, уӕд. Фӕлӕ ныхӕстӕм ӕркастӕн ӕмӕ хъусы рӕстӕджы цыдӕриддӕр ӕнкъарӕнтӕ мын уыдис. Уыдонимӕ уыди тынг ӕмхиц. Ме райстомӕджы ныффыстон. Йӕ автор чи у, уый йӕ бирӕ афтӕ зӕгъӕм, хистӕрдӕр уыдис, мӕнӕй хевӕддӕр куы ма ныффыста, уӕд йӕ ныхӕстӕ сты Годжысоты Неллийы ныхӕстӕ. Мӕ уӕддӕр взонг чызг уыди, фӕлӕ мӕ хуызӕн взонг нӕ уыди, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ дыууӕ ӕнкъарӕнтӕ баиу сты. Мӕ равзӕрдис ахӕм дзурӕг. Ныртӕккӕ дӕр у тынг актуалон фӕсивӕды хсӕн. Кӕд уӕ искӕй цымыдис кӕны контакты мӕ хи страницӕйыл ӕмӕ Мой мир йӕхи страницӕ дӕр йӕ зарджытӕн сныффыста альбомы сросыдис, ӕмӕ иууылдӕр 15 зарӕджы бӕрц. Альбомы босыдис 13 зарӕгы, фӕлӕ 15 фысгӕ ныккодтон студийы. Дыууӕ зарӕгӕн афтӕ росыдис ӕмӕ сӕ авторский правотӕ чисто уыдон мын бар нӕ уыдис, мӕ сӕ мӕ бон не ссис, цӕмӕй сӕ рауагътой. Ой, ой, да. Мохмӕ дӕр базыдтой, что такое авторские права. Мӕнӕ шоу-бизнес нӕ исот. Бизнес нӕм нӕй, фӕлӕ нӕм правотӕй. Алчидӕр йӕ бартыл архайы хъуыддаг. Кӕм фыстай дӕ зарджытӕм, куыд ӕй зон, афтӕмӕй Цхинвалы студиимӕ чикӕм проблемӕтӕ ис? Ӕмӕ, зӕгъӕм, аранжировкӕтимӕ дын чи ххуыс кодта студийы куыстытимӕ? Джеребой фыстист. Мӕ зарджытӕ ныффыста сӕ Мимбол Плиты Мурат. Уый студийы. Кӕдӕй студи... Мӕнӕ бынтон нӕхи Мурат кӕсы, хай мын сӕ ныффыста. Стӕй мӕнӕн аранжировка кӕнын хъуыди уырыссаг задав. Все свое ношу с собой. Сведения технические. Рбашыдыстӕм. Мурат мӕ хъуыддаг загъта, афтӕ дам никуы ничи фыссын байдо. Иу бон ныффыстам аст зарӕг, иннӕ бон ныффыстам авд зарӕг. Мӕ афтӕ ничи кӕны бодо, фӕлӕ нын афтӕ куыддӕр рауди, мӕ нын чон уыди кусын. Иу фарста мын фӕзындис дӕумӕ куыд музыкантмӕ. Ирон ныхасы уый размӕ нӕ уыдис уыцы понятие схонӕм ахӕм зормон. Йӕ бындур цы у, цы къалиутыл дих кӕны? Рост нӕ кӕ зӕгъын устӕ нӕ стыр зӕнджы митӕ нӕ бокӕнджӕм афтӕ зӕджӕн тынг хорз ӕмбарын, фӕлӕ ӕз мӕхуыдтӕг куыд ӕмбарын, уымӕ гӕсгӕ зормон у энергетикон музыка. Цыдӕр энергихӕссӕг хорз энергихӕссӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз энергихӕссӕг ӕмӕ уымӕ нӕкӕсгӕ архаикон энергетикӕ дӕр джысы зарӕг вӕййы. Ӕмӕ ницы уӕлдай у рок зарӕг уа, лирикӕ уа, джаз уа, блюз уа, цыфӕнды ӕви хуымӕтӕг эстрадон зарӕг уа, фӕлӕ джы вӕййы байдау цыдӕр энергетикӕ. Зормон нӕу, жанр нӕу, уый у энергетикӕ. Мӕ хъусы энергетикомӕ сызорджытӕ бахаудтой. Уыдон гӕнӕн ис схонӕн зормон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сауаса. Зырддӕрджынӕй. Джыккайты Ӕхсар дӕр нӕ къух, дыууӕ къух дӕр хӕссӕм уӕлӕмӕ. Соситы Анна. Бонвӕроны лӕппутӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хъуылымбегты Сосланӕн йӕ ирон аивад. Нӕ хъӕуы. Зӕгъӕлӕ фламенко, уымӕн ма уый фламенко. Нӕ, ма уый фламенко телеуынадысты йӕхи клубы сысӕгъды, уыдон кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Gypsy Kings, там уым бирӕ стӕртӕ, фӕлӕ йӕ ирон аивадын куы сисӕм, уый фламенкомӕ тынг дорз лӕууы. Уырыссагӕй дӕр нӕ зон. Ирон. Ирон уый адӕймаг йӕхӕдӕг цы саразы, уымӕй нӕ фӕсайджени. Дӕ миддуне уымӕй фылдӕр нӕ дӕр уымӕй уӕлдӕр мӕ нӕдӕр уымӕй бындӕр нӕ сорочы. Аивады фӕсайӕн нӕй, дӕхуыдӕгӕй мӕнӕй хуыздӕр зоныс. Кӕсы професси нӕй фӕсайӕн хӕм усы професси нӕй гӕнӕн. Виппайдыгӕ рухоты осӕм байдомӕ. Сосланӕн йӕ ирон аивад кӕс у, уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис бахӕссӕн уыцы зормонмӕ. Ӕмӕ кӕд ма дын искуы ис ахӕм фадатмӕ Ӕлборты Ланайӕн йӕ зарджытӕм йӕхӕдӕг кӕсы зарджытӕ ныффыста, уыдонмӕ хъуыстай. Уыдон та мӕ бон у схонын уӕллаг къӕпхӕны зормон. Уымӕй уӕлдӕр нӕма тынг цъус и, чи ныффыста. Йӕ бон ма у Плиты Муратӕн. Фӕлӕ у зивӕг кӕнын мӕ нӕ фӕнды. Йӕ адавта, ахафта ӕмӕ афтӕ скодта Мурат ӕрстӕггӕ. Роман зарӕг дӕр ма нӕм ис Джабион. Джабион дӕр кӕй зӕгъын. Олкӕсӕн мӕ бон хатыр бакӕнӕд кӕджы нӕ нӕ бахасту. Ды куыд тарафта взонг адӕммӕ кӕсыс ис нӕм абоны бон сомбон йӕ бонджы кӕмӕ чи бачархайа ӕвзонг музыканттӕ зарӕггӕнджытӕ. Ис. Мӕ тотӕрцы мӕхицӕй ӕппӕлон, ӕппӕлгӕ мын муросо, фӕлӕ мын ис иу диссаджы ахуыргӕнинаг, Кокойты Алла. Кокойты Алла. Мӕ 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 куы рбацыдис гитарӕ ахуыр кӕнынмӕ, уӕд Динамо гыццыл чызг фынддӕсазыл уыди, цыппӕрдӕсаз Динолӕй хъуыды кӕнын. Ӕмӕ мӕм ӕрбацыдис аккордеонӕй. Нӕхи музыкалон училище ахуыр кодта аккордеоныл. Фӕлӕ стӕй дӕр рӕстӕг Бофӕндыдис. Уорзгӕ нӕма нӕ бакодта, фӕ хуымӕтӕгӕй бофӕндыдис гитарайыл дӕр бавзарайы тыхтӕ. Ӕмӕ гитара афтӕ бауарзта. Мӕ аккордеонырдӕм ӕвӕццӕгӕн хирынмӕ афтӕ кӕсгӕ дӕр никуы фӕкодта. Уый тыххӕй мӕ гитарайы мидӕг ссардта йӕ миддунейӕн цыдӕриддӕр ын уый гитарайыл радӕтта. Фыссы испайнаг ӕвзагыл дӕр йӕхуыдтӕг зарджытӕ. Фыссы ирон ӕвзагыл дӕр зарджытӕ. Хаджиты Таймуразы ныхӕстыл дӕр низарджытӕ ӕмӕ уый мӕ бон у схонын тынг ныфсджынӕй ӕмӕ у фидӕны зормоны рӕнхъытӕм чи бацӕуа ӕмӕ хорз фӕсӕуин чи у, ахӕм. Курдиатджын чызджы кой скодтай. Исыл фӕхӕсӕг, розмолхӕсӕгӕн ис кӕмдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсойы хъуыддаг. Ӕхсойы хъуыддаг кой мо кӕн мох нӕ концерттӕ алыхатт дӕр Ёрыстом не хсы. Ӕхсойы койджы никуы дӕр вӕййы, йӕ кой кӕнгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕ бон сос у. Уый осӕй ыздӕр ӕмӕ ме мбал Элла Вагимова уый дӕр фылдӕр хай зонынч, нӕ неформал. Уыдонӕй нӕ концертты дӕттӕм фадат, цӕмӕй йӕхи равдиса. Ӕппынрӕджы йын фӕзындис ахӕм хорз хъуыды, цӕмӕй ма радта ноджы иу концерт. Фарон ӕви ӕндӕр аз дзӕбӕхӕй нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ йын уыдис концерт Вагимова Эллаимӕ ауагътой. Ӕз бирӕ аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ райстон хайад. Ӕмӕ уыди диссаг. Гӕнӕн и алчи ӕмӕ бамбара уый тыххӕй ӕмӕ уый диссаджы гоймаг у. У тынг сыгъдӕг зӕрдӕ ӕмӕ куы зарын байдауы, уӕд нӕхъӕнӕй йӕхи рафӕлдахы. Мӕ йӕхи афтӕ раргом кӕны мӕ рывӕрын байдауы, мӕ усы тӕккӕ свӕйын байдауы тынг раними. Ме куси сӕ Илла йӕхӕдӕг ахуыр кӕны режиссерыл. Фӕлӕ Витайӕн афтӕ хоббийӕ баззади. Мӕ ус хъуыддӕгтӕ дӕр зонын. Мӕхӕдӕг дӕр Аполлоны уыдтӕн. Чи куыд зары, чи куыд кафы, чи куыд цӕгъды. Чи куыд цӕуы. Мӕнӕ ӕвзӕр сӕвӕг уыдис. Ӕмӕ афтӕ клубы мидӕг баззадысты, фӕлӕ Клубӕй ӕддӕмӕ нӕ хызтысты. Мӕ бӕргӕ афтӕ куы фергомдӕр уыдаиккой. Клубӕй ӕддӕмӕ джырмӕстӕ рыхызтис Элла. Ӕндӕр ничи. Иннӕтӕ клубы баззадысты. Джобиты Эко сагъта, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр клубы. Уый ӕддейӕ сценӕйы никуы федтон сӕгъдгӕ. Мӕ фылдӕр адӕм зонынц, куыд хореограф афтӕ. Фенӕм йӕ итогтӕ йын федтам. Ӕртӕ диссаджы чызджы куыд сӕ сдзурын кодта. Тынг хорз ахуыргӕнӕг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым зырд дӕр нӕй. Зарды дӕр ӕмӕ кофты дӕр, дыууӕ фадыджы дӕр. Фӕлӕ сценӕмӕ нӕ хизы зарӕгимӕ. Чи зоны, никуы ничи дӕр зыдта, нӕ йӕ зонын. Чи зоны, зӕгъын хъӕуы. Уый нӕма бӕлвырд. Фӕлӕ уыдонимӕ балцыты чи сыди хӕхты, уыдон иуылдӕр хуызӕн. Уыдонӕн иуылдӕр мӕ ноджы уӕрӕхдӕр кругӕй зоны, фӕлӕ уый мидӕг нӕй хъуыддаг. Цӕмӕй дӕ уӕрӕхдӕр публика базона бон, уый тыххӕй сценӕйыл хъуамӕ родӕттай дӕ Ам нӕ алыварс астӕккӕ арт куы сузид, мӕ ӕз куы зарин, уымӕн ӕндӕр миддунейы. Фӕлӕ сценӕйыл куы лӕууай, мӕ хум куы дӕттай дӕ энергетикӕ, уый ӕппӕт зрительтӕн, уый та ӕндӕр у. Мӕ иуӕй хатт уымӕй гӕнӕнимӕ чидӕртӕ фӕтӕрса. Алкӕй бон нӕу мӕ усы уаргъ ахӕссай мӕ сисай, уый зын у. Хъуыды кӕнын, фӕстаг аивадон изӕр мын куыд ссыдис сахат мӕ ссӕдз минуты. Мӕ сценӕйы ахызтӕн ӕрмӕстдӕр дыууӕ хатты. Иу хатт Авагимовайыл куы зарыди, ме иннӕ хатт та Дзигойты Карина куы зарыди. Хӕусы дыууӕ хатт мын фадат фӕци гыццыл сценӕйы ахизын. Иннӕ сахатмӕ 10 минуты нӕ сыстгӕйӕ бадтӕн сценӕйы. Кӕмӕн сӕгъдгӕ кодтон, кӕмӕн мӕхуыдтӕг зардтӕн сагътон, кӕмимӕ зардыстӕм сагътам, афтӕ мӕ уый уӕззау. Уый, чи зоны, кӕмӕдӕр афтӕ кӕсы, ха, мӕнӕ сисы гитарӕн бӕх-бӕх кӕны мӕ Джинисы хъӕуы фӕмод. Ды райс ӕмӕ сахатмӕ рдӕг, сахатмӕ 10 минут дӕр фестад, иу сахат дӕр фестад, мӕ рдӕг сахат дӕр фестад. Зрители афтӕ бацымыдис кӕ, мӕ фӕнда дӕумӕ кӕсын. Куыд зарӕг кӕнӕг, афтӕ дӕ зонын чи уыдӕр, фӕлӕ ма дын дӕ иннӕрдыгӕй дӕр равдисон. Азтӕ ды кусыс радио Иры, паддзахадон радиойы, куыд диджей, амонӕг. Ӕз куысты тыххӕй мӕм лӕмбынӕгдӕр разур. Уымӕн мӕ кӕд ын йӕ зарджытӕ ног зарджытӕ нӕ фехъуыста, тӕд йӕ бон мӕ Йолавӕрдтам. Лӕвӕрдта. Бахорзӕхӕн байхъусут. Ныртӕккӕ цыбыр рӕстӕг Офтарошыдис ӕмӕ сӕ нӕма усыл фӕхӕссыдыстӕм ус алӕвӕрдтыл. Фӕлӕ уыдис рдӕгазы бӕрц, мӕмӕ гӕсгӕ. Хуыздӕрӕй ныл кӕнын офтӕмӕ костис уышы бонтӕм иллӕртхӕччыстон. Ӕрвылизӕр дӕр-иу паддзахадон радиостанцийыл уыдис алӕвӕрд сӕрибар изӕр. Ӕмӕ ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ Гуычмӕзон. Нӕ мӕ бафӕндыди нӕдӕр ном сисын, нӕдӕр цыдӕр мӕхицӕн исты ник сисын нӕ мӕ фӕндыди, тыххӕй мӕ Офтӕзӕджӕн зӕронд устӕн, фӕлӕ тынг гыджыл чызг дӕр ныл дӕн мӕ офтӕ зӕгъун мӕнӕ мӕхи исты диджей ромашка или офтӕ исты уый худӕг у. Мӕм тынг солидно фӕкастис Гуычмӕзон. Ӕмӕ хуыздӕр ма дигӕнӕн рымысын, мӕ мыггаг дӕр ма амыдта. Ӕмӕ дын дӕ ирон зинод дӕр ӕвдыста? Мӕ мын мӕ ирон зинод дӕр ӕвдыста. Мӕ алӕвӕрдтӕ сыдысты ирон ӕвзагыл. Ӕртӕ сахаты хсӕзӕй фарастмӕ ӕмӕ йӕ цымыдис уый мидӕг уыди, ӕмӕ иронау кӕй сыдысты. Чи зоны, диссаг диссӕгтӕ нӕ фӕзырдтон ӕмӕ-иу гӕнӕн и хъуыды дӕр ничи бакодта, сӕрылджы зырдтон. Фӕлӕ шы фӕстӕмӕ мӕм сыхӕццӕ кодтам ӕмӕ мӕм хъусджытӕ мӕм чи мӕм-иу телефон ӕрбазырдта, чи-иу сайтмӕ ныффыста, чи-иу мӕ уынгы куы федта, уӕд-иу загъта, мӕ дам, мӕ куыстытӕ дӕр дам ныууазӕм. Мӕ дӕумӕ хъусӕм. Мӕ ин хорз рейтинг уыдис. Уӕлдайдӕр ма сын уыдис фадат, цӕмӕй сӕхуыдтӕг дӕр хайад райстаиккой. Мӕ алы хатт гӕнӕн и, алчи хайад гӕнӕн и ма райса, фӕлӕ ӕрмӕст ирон ӕвзагыл кӕй уыди, хӕуы тыххӕй сын сыддӕрхуызон сын се уӕнгты сорт бауагъта хӕвсы хъуыддаг ирон ӕвзагыл никуыдӕм уыди уырыссагау журын чум усы эфиры мӕ ды та дӕ сӕрӕн бон бирӕ мӕнӕ хофтӕ куыстӕны фӕ абонӕй мӕхуыдӕг дӕр бахъуыды кӕн стӕ сын сырдтой мӕ уый сӕйраг нӕу. Ирон ӕвзагыл куыд хӕс кодтай, ӕмӕ афтӕ кӕронбӕттӕнӕй ма зӕгъон, нӕ ирон адӕмӕн Гуычмӕзты иннӕ арфӕ. Сраарфӕ кӕнис нӕ иумиаг уарзон ирон адӕмӕн, нӕ кӕсджытӕн. Ирон адӕмӕн нӕ иумиаг Ирыстонӕн афтӕ зӕгъын, фыццаджыдӕр мӕ сӕст бауарзид, цӕмӕй кӕрӕдзи бауарзӕм. Уыцы хъуыддагӕй стӕм тынг хъог. Кӕрӕдзийыл ӕрхӕссӕм, мӕ кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕм. Мӕ ӕз куыд хуыздӕронӕй кӕрӕдзи форсмӕ балӕууӕм, афтӕ мӕ ды мӕнӕй сӕмӕй хуыздӕр дӕ, ды мӕ сӕр сӕмӕ лӕууыс. Фӕлӕ ды кӕд афтӕ мӕнӕ биржайы лӕппуты ды кӕд тынг тъиптӕ, уӕд ӕз дӕр дӕ форсмӕ ӕрбалӕуджын, ӕз дӕр дӕуау тынг тъиптӕн, фӕлӕ иумӕ бакусӕм. Мӕ исты саразӕм. Кӕннод Крыловы басня «Лебедь, рак и щука» алчи уӕрдон йӕхи рдӕм ласы, ӕмӕ нын ницы уа иумиагӕй. Иумиаг куысты нӕ зыны, ӕмӕ мӕ фӕнды цӕмӕй ӕрбангомӕм. Афон ӕрсыди. Омӕй хуыздӕр афон мӕ хасы рӕстӕг нын ничиуал никуал ратдженис. Мӕнӕ херын у рӕстӕг. Афтӕ зӕгъӕм, уозгӕ дӕр бирӕ кодтон, фӕстейӕ дӕр бирӕ баззади. Фӕлӕ нын мӕнӕ херын сис. Хӕу кӕрӕдзийыл куы рхӕссиккам, афтӕ куы зӕгъиккам, холыма мӕнӕ ӕрбангомӕм. Чи зоны, тынг нӕ сӕу Карсонты Гуром мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ астӕггӕ уый лӕууы усы ран, мӕ гыццылӕй фарсмӕ балӕуын, чи зоны, исты пайда рхӕссон, ӕз мӕ шы зонын уымӕй. Мӕ ныртӕккӕ та ахӕм рӕстӕг ӕрцыди, мӕ кӕд исчи гыццыл исты зоны, уӕддӕр ӕй хъуамӕ ма бавгъау кӕнон, йӕ басамоной тыххӕй мӕ тынг ӕвзӕр уавӕры Ирыстон астӕккӕ алы фадыджы дӕр аивады, наукӕ, экономикӕ сӕ нӕ нымайджын нӕхуыдтӕг алчидӕр мӕнӕ хуыздӕр зоны. Тынг ӕвзӕр уавӕры стӕм. Кӕд ты зорын зоны садитӕй сахуыр кӕн, зорын кӕд ды инструментыл сӕгъдын зоны сахуыр кӕн. Кӕд ты экономикӕ дӕ бон исты саразын, дӕ сараз, уымӕ ма кӕс, мӕ мын мӕнӕн тас у, нишы. Фыдыбӕстӕ, фыдызӕхх, ахӕм ӕмбарынад у, мӕм фӕстӕмӕ хъуамӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсай, шы дын ратджени. Нишы, Къостайы аныхъуырдта зӕхх. Фӕлӕ стӕй фӕстӕ ныууагъта ахӕм фӕд, мӕ хевӕдӕй абон пайда дӕр у. Мӕ мах мӕнӕ абон мын шыуджени мӕнӕн уымӕ хъуамӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Мӕ фӕстӕ дарддӕр шы ныууагъта. Мӕ абон ыз куы нишы байтаунӕт, сом мӕ кӕстӕртӕ схъуымӕр кӕрдой нис. Ӕмӕ цы мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй бауарзӕм, мӕ кӕрӕдзимӕ ӕрбангомӕм, мӕ исты саразӕм хорзӕй. Сызгъӕрин хъуыдыдыни, сыгъзӕрин арфӕдӕни, фӕлӕ дӕ афтӕ нӕ Саламанын изӕрӕг назарайадмӕ. Хорз. Ой, уӕрӕйдӕ. Рарира, Уӕрӕйдӕ. Абон у мӕнӕн, о мӕ дуне, мӕ цины бон, дӕумӕ кувын ӕз. Алы бон у гас, уый дӕ фӕрсы мӕ уд у гом, мӕныл ды хӕссыс. Уӕлӕ дӕлимон, уый нӕ зоны, кӕй дӕ мӕ мон, дӕ уартыл хӕссын. Асӕттын фӕнды, уый мӕ уды, фӕлӕ мӕ мон дӕ номӕй лӕууы. Мӕ разы куы фӕсӕуыс ды, фӕзӕгъын сӕрм мӕм цӕуы, ӕз демӕ згъорын уӕндын, демӕ тынджын. Абон у мӕнӕн, о мӕ дуне, мӕ цины бон, мӕнырдӕм кӕсыс. Алы хатт ныр ӕз дӕ номӕн куы фӕбӕззон, мӕ разы лӕууыс. Гӕды ми фӕсис, ныр бӕрӕг у мӕ уды уаг, уӕларвмӕ кӕсын. Алы бон у гас, уӕд мӕ мидӕг дӕ мидиуӕг, дӕ кадыл быхсын. Мӕ разы куы фӕсӕуыс ды, фӕзӕгъын сӕрм мӕ фӕнды, ӕз демӕ згъорын уӕндын, демӕ тынджын. Мӕ разы куы фӕсӕуыс ды, фӕзӕгъын сӕрм мӕ фӕнды, ӕз демӕ згъорын уӕндын, демӕ тынджын, демӕ тынджын, демӕ тынджын. Браво! Браво! Ӕви адӕмон мах зӕгъӕм хӕрзбон, фембӕлдыстӕм та.